buska. Manera kustumber, mi a tira mi tas den skina i mi a kore p'e wea riba stof pa wak kiko tin den e wea awe. Den e wea tabatin un E dushi ta bayendo kabritu. hopi bon. Esaki ta di diesinku edishon di Aruba. Otro aña ta selebrá e bintisinku aña di Kòrsou. Nos tin diesinku aña tambe ta partisipá na e Arte di Palabra ABC, ku ta e arte di palabra ku tur e ganadónan di Aruba, Boneiru i Kòrsou ta partisipá na dje. Bon, si e idea ta ku kada isla ta organisá nan arte di palabra i despues e ganadónan di kada isla ta bini na arte di palabra ABC ku mayoria bia ta wòrdu organisá na Kòrsou, pero e bia aki Aruba ta tin e plaser di pa di tres bia organis'é na Aruba mes. Cuanto mucha participa? Awe tin 41, 41 obra, di cual tin 39 participante. Ken tur ta esnan cu a para hurado? Bon, nos tin Joan Danis, Desiree Correa, nos tin Olga Buckley, Maureen Luidens y Tabitha Fecunda cu a percura cu pa pa hurado di e presentacionnan. Y tambe nos ta tin Mirto Laclay, Jenny Laclay y Munie Welklaar cu a haci e e obranan mes. Bon, esnan cu a huzga e obranan, nan a wak e obranan, dus e texto, y esnan cu ta wak presentacion ta wak con nan ta presenta, con nan ta expresa nan articulacion cu eseynan. Bon, arte di palabra ta un manera pa bo por expresa den bo idioma papiamento. Dus e locual cu nos ta focus riba dje ta e parti di papiamento pa e hobennan por siña skirbi y expresa nan mes den papiamento. Nos mes di Departamento di Cultura ta organisa e arte di palabra. E ta un inicio eigenlijk di Corsou. Corsou a bini cune y Corsou a hala Aruba y Boneiru tambe pa por participa den e Arte di Palabra ABC y sigur mi ta mi ta gradici e scolnan pasobra Arte di Palabra ta un competencia pa scolnan secundario, so mi ta gradici e scolnan cu a participa, e docentenan cu ta pusha nan alumnonan pa por participa na e Arte di Palabra tambe. Nos tin hopi hende presente, hopi mayornan cu a bia bin djafo di esnan di Aruba cu di sorry di Boneiru cu Corsou. Y tambe e mayornan naturalmente di esnan di Aruba y otro publico presente, di otro famianan, conocinan of hendenan cu ta gusta arte cu a bin presencia e competencia awe. Ki ta e palabra final cu bo kier laga na e hobennan cu a competi den e Arte di Palabra aki den Cas Cultura? Lo mi bisa sigui competi, sigui hisa nos idioma Papiamento padilanti, sigui pusha, ya pasobra ta nos tres islanan ta unico cu ta papia e idioma. Pues sigui pusha pa nos ta hiba nos idioma dilanti.